Bon bini na Mensahe di Dia. E tema anual Intimidat ku Dios den e Lugá Sekreto. Mi ta yama mi pueblo for di aktuashon públiko pa un enkuentro privá. E seri di e siman aki ta Forma pa Parse Kristu. E palabra di awe ta reflehá. Laga Kristu bira visibel den bo. For di Korintionan dos, tres, diesocho nos ta lesa, Nos tur, sin tin nada pa tapa nos kara, ta mira gloria di Señor manera den un spil i nos ta keda transformá den loke nos ta mira den e spil. Nos ta haña mas i mas gloria pa medio di spiritu di Dios. E palabra original na griego pa reflehá ta katoptriezo. E ta nifiká reflehá manera den un spil, kontemplá algu i reflehá loke bo ta mira. Un spil no ta produsí su propio imágen, e ta reflehá loke ta dilanti dje. Asina tambe ta ku nos, mas nos ta permanesé dilanti Kristu, mas su karakter mester bira visibel den nos. Henter siman, Dios a hiba nos den un proseso. Nos a kuminsá ku transformá, laga Dios kambia nos for di paden, renobá, laga e kambia nos manera di pensa, mengua, ménos di nos ego, mas di Kristu, moldia, keda den man di e alfarero, purifiká, laga Dios kita loke no ta reflehá Kristu, i madurá, krese den karakter spiritual. Awe nos ta yega na reflehá. Pakiko Dios ta hasi tur e obra aki den nos? No solamente pa nos bira mihó persona. E ta forma nos pa Kristu bira visibel den nos. Un spil tin un karakterístiko interesante. E no ta lucha pa produsí imágen. E solamente mester ta posishoná dilanti loke e ta reflehá. Si bo move e spil for dilanti di e persona, e imágen ta disparsé. Asina tambe ta ku nos bida spiritual. Nos por purba ku tur nos forsa pa ta mas amoroso, tin mas pasenshi, pordoná mas, kontrolá nos reakshon. Pero e sekreto no ta solamente den mi mester purba mas tantu. E sekreto ta, mi mester permanesé mas serka di Kristu. Pasobra loke bo ta kontemplá konstantemente ta kuminsá influensiá ken bo ta bira. Den Éksodo 34, Moises a pasa tempu den presensia di Dios. Ora el a baha for di e seru, su kara tabata bria. Moises no a subi e seru pa hasi su kara bria. El a subi pa ta ku Dios. E brio tabata resultado di e enkuentro. Esaki ta importante pa nos tema anual Intimidat ku Dios den e Lugá Sekreto. Nos no ta bai den e lugá sekreto pa impreshoná hende despues. Nos ta bai pa topa Dios. Pero ora un hende realmente ta pasa tempu ku Dios, algu mester kuminsá bira visibel. Mas pas, mas amor, mas humildes, mas pasenshi, mas kompashon, mas dominio propio, mas Kristu. Hopi hende nunka lo lesa Beibel promé ku nan lesa bo bida. Nan ta mira kon bo ta papia, kon bo ta trata hende, kon bo ta reakshoná bou di preshon, kon bo ta trata hende ku no por hasi nada pa bo. Nan ta mira kon bo ta manehá konflikto, kon bo ta pordoná i kon bo ta biba ora kos no ta bai manera bo ke. Esei ta momentonan kaminda Kristu por bira visibel, no solamente riba plataforma den iglesia òf ora bo tin Beibel den bo man, pero den e kosnan simpel di bida diario. Un spil por bira sushi, i ora e ta sushi e imágen ta bira ménos kla. Asina tambe tin kos ku por stroba hende di mira Kristu kla den nos, kosnan manera orguyo, renkor, egoismo, rabia, hipokresia, nesesidat pa semper tin rason. Dios ta transformá, renobá, moldiá, purifiká i madurá nos pa e imágen di Kristu bira mas kla. No pa hende bisa wak kon spiritual e persona ei ta, pero pa nan por bisa, Mi ta mira algu di Hesus den su bida. Luna no tin su propio lus. E ta bria pasobra e ta reflehá lus di solo. Asina tambe nos no ta fuente di e lus. Hesus ta e lus. Nos yamada ta pa reflehá e. P'esei ora hende elogiá bo pa algu ku Dios a hasi den bo, no ninga loke E a hasi. Dun'é gloria. Danki, Dios ta traha ku mi. E lus ta di esun ku nos ta reflehá. Ki akshon nos por tuma awe? Puntra bo mes, Si hende solamente ta mira mi manera di biba, Kua parti di mi karakter di Kristu nan lo mira den mi? Amor, pasenshi, humildes, pordon, kompashon, kisas pas òf fidelidat? I den kua área e refleho ainda mester bira mas kla? Skohe un persona ku bo lo topa òf papia kuné awe. No pensa, Kon mi por predik'é? Pero puntra, Kon mi por reflehá Kristu na e persona aki? Tal bes ku un palabra di ánimo, pasenshi òf djis skucha. Òf kisas ku un akto di bondat, pordon, ku mi manera di kontestá. I promé ku bo hasié, bisa, Hesus, laga nan mira abo den mi. Hasi orashon aki ku mi. Señor, danki pa tur loke bo ta hasi den mi. Bo ta transformá mi, renobá mi, moldiá mi, purifiká mi i hasi mi madurá. Pero mi no ke e proseso terminá ku mi. Mi ke reflehá Hesus. Ora hende mira mi bida, laga nan mira bo amor. Ora nan tende mi papia, laga nan tende grasia. Ora mi ta bou di preshon, laga bo pas bira visibel. Ora mi ta ofendí, laga pordon bira visibel. Ora mi tin oportunidat pa sirbi, laga humildat di Kristu bira visibel. Tene mi serka di bo, pasobra mi sa ku mi no por reflehá bo si mi no ta permanesé den bo presensia. Limpia e spil di mi bida di tur loke ta stroba bo imágen. Ménos di mi, mas di Hesus. Laga mi bida bisa sin hopi palabra, Hesus ta biba aki. Den nomber di Hesus. Amen. E frase di dia ta, Intimidat ku Dios ta transformá bo den sekreto pa Kristu por bira visibel den bo bida públiko. Ami ta Silvana Angeli i esaki tabata otro mensahe di dia. Laga nos bisa te mañan ku poder di Dios.